Bismillahirrahmanirrahim. Nasoikhu amatun utawi iki iku nerangake pira-pira pitutur kang umum. Pada bab 33 ini adalah sambungan dari nasihat yang pertama. Wa min qabaihil adati aidon. Wa min qabail adati aidon lan iku setengah saking olo-olone kebiasaan. Aidon kelawan maneh. Ayastamila utawi yen to nganggo sapa at-tilmidhu murid kitab ghairihi ing kitabe liyane murid au mirsamihi utawi potlote murid bi ghairi idnihi kelawan tanpa izine koncone murid au yajida utawa nemu sapa murid fitoriki ing dalem dalan syai'an ing suwiji-wiji dhai'an kang ilang faya ta'malakahu moko miliki sapa murid ing barang kang ilang barang kang ditemu wal wajibu lan utawi kang wajibe alaihi ing atase murid ayyuradahu iku yen to balekake sapa murid ila malikihi marang wong kang miliki barang tegese wa aidon dan halimane ayyastairo yen to nyilih sapa murid syai'an ing suwiji-wiji fayughayyiruhu mongko ngowahi sapa murid ing barang kang disilih wala yuhibba lan ora demen sapa murid ayu idahu ing yen to balekake sapa murid ing barang kang dipinjam ila sahibihi marang wong kang duweni barang. Nasihat yang selanjutnya yaitu perbuatan atau kebiasaan yang buruk bagi seorang murid apabila seorang murid itu memakai peralatan berupa kitab ataupun pulpen yang mana pulpen dan buku itu dipakai tanpa seizin dari pemiliknya. Ini adalah perbuatan yang buruk. Begitu juga seorang murid menemukan sesuatu barang di jalan. Lalu dengan seenaknya murid ini menghai apa yang dia temu. Padahal kewajibannya adalah mengembalikan barang tersebut kepada pemilik yang hak. Begitu juga perbuatan murid yang buruk adalah ketika dia meminjam sesuatu dari temannya, lalu dia tidak segera untuk mengembalikannya, ataupun barang tersebut dirubah, diotak-atik dari yang sebelumnya. Hal itu semuanya adalah perbuatan-perbuatan yang buruk, kebiasaan-kebiasaan yang buruk. Wa minal adatil makruhati aidon lan iku setengah saking kebiasaan kang disengiti halimane idza suila nalikane ditakoni sapa alwaladu anak ayyujiba ing yen to jawab sapa anak bitahriki kelawan ngobahake apa roksihi sirai anak au katifihi utawa bahune anak au yusari'a utawa ngrekataken sapa anak ilal jawabi marang jawab
wal mas'ulun hali utawi wong kang takon wal mas'ulun ghairahu hali utawi wong kang ditakoni iku liyane anak. Dan di antara kebiasaan yang buruk adalah ketika seorang anak itu ditanya, jawabnya terlalu cepat. Begitu juga ketika ia ditanya, kepalanya tidak tenang dan bahunya juga bergoyang-goyang, menandakan anak ini adalah anak yang buruk. Ditanyai tidak menjawab dengan tenang, ataupun dia menjawab padahal dia sendiri tidak ditanya. Ini adalah kebiasaan yang buruk. Wa minal aibi lan iku setengah saking cacat. Ayyuh milal waladu utawi yen to ngumbar sapa anak. Qassa sya'rihi ing ngotori rambuté anak. Di antara perbuatan yang buruk adalah seorang anak yang tidak merapikan rambutnya atau rambutnya kotor dibiarkan saja. Au khalqahu utawa nyukur rambut, au tamsyitahu utawa nyureni rambut, hatta yatula hingga dawa apa rambut, wa yakunu lan ono apa rambut man doruhu apa sawangane rambut kopihan iku kang Allah. Begitu juga ketika mempunyai rambut tidak dirapikan, tidak dicukur, bahkan sampai panjang menghalangi pandangan mata. Nah, ini orang lain pun memandangnya terlihat kusam dari penampilan rambutnya ini. Ini juga termasuk perbuatan yang buruk bagi seorang anak. Wa aidon dan halimane alla yaklama yen to ora ngethoki sapa anak adfarahu ing pira-pira kukune anak. Begitu juga kita melihat seorang anak itu sengaja memanjangkan kukunya. Orang lain memandang pun tidak nyaman. Hal itu adalah perbuatan yang buruk. Hatta tataro akama hingga tumpuk-tumpuk tahtaha ing dalam ngisore kuku al-ausahun apa pira-pira reget, sehingga kalau dilihat kuku-kukunya itu banyak sekali hitam-hitam kotoran yang ada di bawah kukunya itu. Wa alla yaghtasila lan yen to ora adus sapa anak. Aula yubaddila thiyabau utawa ora ganti sapa anak ing pakaiane anak. Hatta tahruja hingga metu minhu saking anak. Apa raihatun gondo karihatun kang nyengiti. Dan salah satu perbuatan yang buruk bagi seorang anak adalah dia tidak segera mandi, ataupun dia tidak mengganti pakaiannya yang sudah lama dipakai, sehingga apa yang terjadi yaitu keluar bau yang tidak mengenakan atau tidak sedap dari dirinya. Ini adalah contoh-contoh perbuatan yang buruk bagi seorang anak. Ihdar wadiyo siro minal la'ibi saking dolanan bisyai'in kelawan suwiji-wiji yaldurruka kang bahayani katurobin kaya contone debu wanari lan geni wal ausakhin lan pira-pira kotoran faqat yal abul waladu faqat yal abul waladu mongko kadang-kadang dolanan sapa anak bisikobi kelawan korek api. Fatas ta'ila mongko ngobong apa anaru geni fi malabisi in dalam pakaian anak.
Dan diharapkan seorang anak itu janganlah bermain-main dengan sesuatu yang membahayakan dirinya, seperti bermain dengan debu, bermain dengan api. Maka kalau seseorang itu anak itu bermain dengan debu, tentunya kotor, pakaiannya kotor, lalu debu akan terhirup di hidungnya, akan menjadi penyakit, ataupun kena matanya, pedih. Begitu juga kalau bermain api pakai korek, ini dikhawatirkan akan membakar pakaiannya, ataupun membakar orang lain karena perbuatan bermain korek api. Wayah tarikulan ngobong api jismu opo awake anak, awyal abu utawa dolanan sapa anak bil ausakhi kelawan pira-pira reget, fayusi buhu moko ngenai isya ing anak apa reget al harobu ing godik, wal hika ketulan katel-katel. Nah, dengan bermain-main debu ini akhirnya kotor sehingga menyebabkan kulit anak tersebut gatal-gatal. Wahdar lan wadiya sira aiton kelawan maneh ayata zahlaqa ing yento gandolan sira fauqa hajizis sulami ing dukure andang-andang ondo. Nah, begitu juga dihindarkan bagi anak-anak untuk bermain bergelayutan di bawahnya tangga, autat la'a utawa menek siro al kirmida ing pian. Nah, ini jangan sampai anak-anak kita ini naik di atas atap rumah, ini sangat membahayakan. Awis syajarota utawa ing wit fayang kathira moko tugel syai'un apa suwiji-wiji min a'dha'ika saking pira-pira anggotane ira, au yajroha utawa catu apa syai', ataupun anak-anak ini bergelayutan naik pohon. Dari situ maka kalau misalnya cabangnya putus, maka tentunya akan mencelakakan bagi anak tersebut. Mungkin anggota badannya lecet ataupun terkilir. Hafiz ngerkso siro ala sihatika ing atase kesehatan iro, bi antata riyadho kelawan yento olahraga siro, fil hawai ing dalam hawa annaqi kang bersih, kulla sabahin ing dalam saben-saben isu, liyasiha supaya waras jismuka opo awairo. Ini adalah sebuah nasihat yang baik. Jagalah kesehatanmu anak-anak. Dengan apa? Dengan olahraga di waktu pagi, di saat udara masih segar, agar supaya jantung bisa bernafas, ya, pernafasan sangat baik, sehingga peredaran darah lancar. Dilakukan di pagi hari pada saat udara masih bersih, tidak ada polusi. Fal aqlu moko utawi akal asalim kang selamat utawa sehat fil jismi ing dalem awak, asalim kang selamat. Kita telah mengenal bahwasanya badan akal yang sehat terdapat dari badan yang sehat. Akal yang sehat dari badan yang sehat. Wastan syikilan nyuruto siro ing hawa, tegese bernafas siro ing hawa bi anfika kelawan irung iro, la bifamika ora kelawan cangkem iro. Ketika kita bernafas, kita menggunakan hidung, ya, tidak dengan menggunakan mulut.
Wabta'id lan ngedono sira anil hawa il wahimi saking hawa kang ora sehat. Begitu juga anak-anak dijauhkan untuk menjauhi apa? Hawa yang tidak nyaman. Mungkin hawa yang busuk ataupun polusi ini jangan didekati. Wala takulan ojo mangan sira ta'aman ing panganan maksyufan kang den buka. Farubama moko terkadang dapat apa kegermetan alihi ngetasi ta'am wa za'atun apa cecek au fa'ratun utawa tikus au wairuhuma utawa liya-liyane tikus utawa kegermetan cecek minal hasyarati saking pira-pira kegermetan. Nah, diharapkan anak-anak tidak makan sembarangan. Kalau beli di sepanjang jalan, jangan sampai makanan itu yang dibeli tidak tertutup rapat. Dikhawatirkan kalau nggak tertutup rapat, mungkin dihampiri oleh lalat ataupun cecek ataupun yang lainnya. Wala ta'kulan ojo mangan sira fakihatan ing buah fijatan kang mentah au afinatan utawa bosok. Begitu juga seorang murid janganlah suka makan makanan buah-buahan yang masih mentah ataupun buah-buahan yang sudah busuk. Wa kulil fakihata lan mangan sira ing buah anna dijata kang mateng ba'da ghusliha ing dalem sawuse ngumbah ing buah jayidan kelawan bagus. Nah, diharapkan murid seorang anak untuk memakan buah-buahan yang sudah sempurna matangnya dan sebelumnya harus dicuci dulu bersih. Setelah itu bisa dimakan. Wala tashrab lan ojo ngombe sira ma'an ing banyu kadirun kang butek. Jangan sampai anak-anak kita, murid itu minum minuman yang tidak bersih, tidak higienis. Wala tadailan ojo ninggal sira al-bauda ing lamuk yak risuka hali nyokot apa nyamuk ing sira. Wabta'id lan ngeto sira anidzubabi saking laler. Watrudhu lan nolak sira ing laler an wajhika saking raira. Wala takulan ojo mangan sira ta'aman ing panganan haton kang ngrubung apa panganan alaihi laler apa laler alaihi ing atase panganan. Nah, diharapkan seorang anak murid untuk apa? Untuk menjauhi dari kerumunan lalat. Begitu juga kalau ia makan, jangan sampai makan itu dihampiri oleh lalat. Wala takun lan ojo ono sira misal outlati iku padane bocah-bocah asyarhina kang rakus alladzi kang yakuluna mangan sapa bocah-bocah minal at'imati saking pira-pira panganan allati kang tuba'u kang didol apa allati fit turaqati ing dalem pira-pira dalan. Dan hendaklah seorang anak murid itu makan dengan sekumpulan orang-orang yang rakus. Misalnya di sepanjang jalan itu banyak kalau ada makan yang berebut itu ya. Nah, ini diharapkan anak-anak jangan sampai bersama mereka karena akan memberikan contoh yang buruk bagi anak-anak. Berebut makanan. Fi aniyatin ing dalam wadah kang kotor, kodirotin kang kotor. Nah, termasuk juga ya makanan kalau misalnya disuguhkan di sepanjang jalan lalu makan bersama tapi kurang terkondisikan dengan baik. Nah, ini
dikhawatirkan akan menimbulkan penyakit. Mu'arradatin kang den gampangake atropiati marang kena lebu wadzubabi lan laler. Wa minal adati lan iku setengah saking kebiasaan al mudirratin kang melarati aidon halimane al israfu utawi leluwian wa tabdiru lan boros. Di antara kebiasaan yang memberikan mudarat kepada seseorang anak yaitu kebiasaan yang berlebih-lebihan ataupun boros. Ini adalah tindakan yang kebiasaan yang merugikan. Famasalan maka contone masalan utawa contone ida atau nalikane aweh sapa al walidu wong tuwa waladahu ing anake wong tuwa darohima ing pira-pira duit. Misalnya seorang orang tua memberikan uang kepada putranya. Istara maka tuku sapa anak biha kelawan duit asyaan ing pira-pira suwiji la tufidu kang ora maedai apa syai hu ing anak au la yahtaju utawa ora butuh sapa anak ilaiha marang sesuatu hajatan kelawan butuh syadidatan kang banget. Misalnya seorang anak itu membelanjakan sesuatu barang yang tidak berfaedah baginya dan sebenarnya barang itu tidak dibutuhkan oleh dia. Nah, ini ada perbuatan yang merugikan si anak tersebut. Fayatorru moko kesereng sopo anak ila ayyastatina marang yen to utang sopo anak min ashabi saking pira-pira koncone anak. Idah taja nalikane butuh sopo anak ila syai'in marang suwiji-wiji wa yatawadda lan ngadataken sopo anak adaina ing utang ming sigorihi awit saking cilik anak. Karena apa? Karena duit yang seharusnya untuk belanja dari kebutuhan yang nantinya dia butuhkan sekarang dia belanjakan, dihabiskan untuk beli barang yang tidak berguna bagi dirinya, dan tak kalah ya tidak punya duit maka kebutuhannya yang dibutuhkan itu sangat penting, maka dia meminjam sana ke sini kepada teman-temannya. Itu adalah perbuatan yang buruk. Nanti kalau sejak kecil kebiasaan meminjam, maka sampai besarnya pun juga meminjam atau berhutang. Wa amal walatu utawi anak pun anak al akil kang berakal fa innahu maka setune anak yuhibbu iku seneng apa anak atau firo ing anteng wal iddikhara lan nyimpen. Dan adapun bagi anak-anak yang cakap dia akan senang untuk tenang di dalam kehidupannya dan selalu hemat di dalam keuangannya. Walidzalika lan krana mengkono seneng anteng utawa nyimpen duit layah taju ora butuh sapa anak sing duweni akal ilataini marang utang faya isu mongko urip sapa anak fi hanain ing dalam kepenak wasururi lan bunga. Nah, ketika seorang anak itu membiasakan tenang di dalam hidupnya, kebutuhan membeli sesuatu yang ia butuhkan saja dan dia hemat di dalam keuangannya, maka di kemudian hari diharapkan anak ini bisa hidup bahagia. Ini adalah sebuah contoh-contoh dari perilaku-perilaku yang baik ataupun perilaku yang buruk. Maka diharapkan seorang anak didik akan memahami hal-hal yang baik, hal-hal yang buruk, yang bermanfaat bagi dirinya. Terima kasih, semoga kajian ini bermanfaat. Alhamdulillah.